Хәерле көн барыгызга. Бүген һүҙебез махсус хәрби операцияга халык ярдәме турасында буласак. Әйе, Бөек Ватан һугышында ла бит бөтә кеше ярдәм иткән. Безнең Дыуан районы ла Рәсәй армияһына ярдәм итү эшенә әүҙем ҡушылды. Волонтерҙар ярҙамында район 16-нсы тапҡыр гуманитар ярдәм ебәрҙе. Төрлө машиналар, квадрокоптерҙар, ағас һәм башҡалар. Ҡатын-ҡыҙҙар өйөк, бирсәткә бәйләп ебәрҙеләр. Тағы ла безнең районда битараф булмаған кешеләр яугиҙарға медикаменттар, дарыуҙар йыйып ебәрәләр. Ни өсөн ярдәм итергә башлай булдығыҙ? Әгелә булһа ла ярдәм итәйһең тип, егеттәр исән-һау еңеп ҡайтһындар. Беҙ аларҙы яратабыҙ, көтәбеҙ. Изге эшегеҙ өсөн рәхмәт. Минән дә әҙерәк ярдәм булһын. Әлеге ваҡытта Мәсғүттә махсус маскировкалау селтәре үреү остаханы эшләй. Ул Крупская урамы 4-нче йортта урынлашҡан. Унда һәр кем буш ваҡытында килеп ярдәм итә ала. Без дә бөгөн шул изге эштән ситтә ҡалмаҫҡа булдыҡ. Сөнки халыҡтарға ярдәм итеү һәр бер кешенең изге бурысы. Унда Надежда Викторовна Баженук барыһын да дөрөҫ итеп үрергә өйрәтә. Шунда оҡшаймы? Әйе, схемала ҡарайым да эшләйем. О, миңә лә оҡшай. Әйҙә теге тағы киләйек. Әйҙә. Әлфиә Дәрдинқызы, һеҙ ни өсөн ярдәм итергә булды? Ут тотоп, өйҙә ултырғансы һалдаттарға ярдәм итһәк, яҡшыраҡ булыр ине, тип уйҙайым. Шулай. Эвелина, ә һин ни өсөн бында? Дуҫлыҡ, берҙәмлек, ауыр саҡта беленә. Менә шулай берҙәм булғанда ғына еңеү яулап була. Тау-тау хәбәр өсөн Тавкалова Лилия, Авғалимова Аделина, Мәсәғүт гимназияның туған теле телестудияһы.